Hai dolok, tini hwnkha hwnkhe ang haini hai new vlog tubui phaiphio kha. Tini ni ani new vlog o hwnkha khe obo hwnkhe basmati rice. Mairango hwnkhe chicken sui toni rijak. Chicken biryani songwi chalainai tini hwnkha hwnkhe. Packet thaisa bai wnglai glak hinwi ang tei packet thaisa mai riphika. Kochomwi tongra tho mairum. Tabuk hwnkha hwnkhe ang songnani toyar khaisinai. Puilano ang karaio thok ri rwkha. Tabuk hwnkha hwnkhe ang piyaj ri risinai oro, piyaj no seri nanai. Je ani video no chajagwi nai tongnai rok, nai tongdi puilani simi paithak jora ano logi riwi nai tai like, comment, share khainani ta pokdi. Piyaj helebwi nainai, alok helebwi nai ang tonwi rinai tabuk, tamo hwnmale chicken songnani bagwi nai haini hai toyari khainai. Haite twino ang mosola paste khainani naio. Piyaj baja muni paimani ulo ang tabuk haini hai serpinai o jaga o aluk. Aluk le kwchak kwchak se wngwi phairwi rwkhe bisima sawi yak songwi se mamwi songwi ma tongsio bisima o yak rinai. Elaichi bai long rwkha o jaga, tabuk mui songnani bagwi dalchini tai tejpata. Aboni ulo khe rinai piyaj. Kwchak kwchak wngkha ani piyaj baja sermani, tabuk hwnkhe oro risinai risum hasing moso tai donya gura, jira gura tei gulmoris powder. Moso yoksa o sinogo kisa. Mai songna bagwi oro rikha ang tabuk tejpata, elaichi bai long, gulmoris tai dalchini. Aboni ulo rinai ang som kisa. Pwtwi bok bok khe kutugwi tongkha, tabuk hwnkhe oro risinai mairum. Mai bo muna lermani dek thaisa mai hwnkhe ba. Tabuk maino check khaima naisinai bobo hai wngkha, bo khiri kiyok drop wngkha. Pegwi thangnai kirijagwi bar bar check ma khaio, ta hwnmale bisi kepek hwnkha khe bo chicken biryani bo wngthai ase, kisa rak thotok khe ma karinai. Gas bondo khai risinai. Mai bwtwi siklai paikha. Tabuk hwnkha hwnkhe bono ang haini hai check khai phiyonai, tamni bagwi tola rogo betlai bwtwi wngwi tongkha hwnkha hwnkhe biryani norom kepek wngwi thoglak hwnwi nai. Tini no puila first dol rok ang chicken biryani songmani mobile naiwi nai, alok riwi nai, abo bo bahai je nwngno amo kisa tension no sago. Thoto thono thothokya, thoto thono thothokya hinwi ne uansuk uansugwi ne babi babiwi ne ang twrwk twrwk khe tini samung ma khaisio. Jodi sino thokya rok wng thangkha hwnkhe bobo hai wngno aswk mai kwbangma, mui kwbangma hinwi ne uansugwi ne ang songwi tongjaja sio tini hinkhe. Ang waisa phano songya kho, obo hai khe tini no puila first. Bo bwtwi jani wngno siro songwi riwi ne thokjaklaino thokjaklaiya. Hinkhe dolok tabuk hinkhe horni 9:30 tamwi tongo, tabuk hinkhe mai chalai sinai. Chaphuru khe chalaiya thik khe raja hai khe achuklai nai. Hor kaham jotono no hambai, tinini bagwi aswkno wngsinai.